Halo semuanya, jadi kali ini kita mau bikin pisang Mustafa Crunch yang renyah, gurih, dan manis. Kupas pisang hingga tidak ada sisa kulit yang menempel. Rendam pisang yang sudah dikupas dalam campuran air, baking soda, dan garam. Parut pisang yang telah direndam, lalu siapkan baskom berisi air, dan campurkan baking soda serta garam. Kemudian aduk. Masukkan pisang yang telah diparut dan rendam lagi kurang lebih 10 menit. Panaskan wajan berisi minyak. Masukkan pisang dalam keadaan masih basah dan jangan disaring. Aduk dan balik pisang jika dirasa bagian permukaan bawahnya telah mengering. Angkat pisang dan tiriskan di tisu. Campur pisang dengan rasa-rasa seperti bubuk matcha. Campur dengan gula. Lalu masukkan pisang ke dalam toples untuk proses pengadukan dengan kencang. Masukkan perasa pisang matcha tersebut. Pisang Mustafa siap disajikan dan dimakan.